Wayne. Ja chcę wrócić do Łeb-Gdani, płytkanie stygnąc miesiąc z ścisłego roku do raportu o inicjatywach młodych kaszewów. Ja ci jem napisał z Drecha Kwenrada Kłewalścim, między innymi w narzeszeniem do tego płytkani. W tym raporcie taci wyimk we remie, jak no jednej z taci przydnych wyrtnostów, we krum płewydzi modernotej i atrakcjowości, we jaci gydele ti młodi, ciej sałeni we płewidele, co tam je nut w kaszewstwie. We remie gydele, ciej wzywele do tłerzeni placów a stoiznów, w jacich znajome ta i brekłewani kaszepścigo języka bandze poziądony, łeczewidny, a nawet kamusiebny. Chłedzy między innymi małe place robłe te, kaszepści remę w publicznych mylach, jak biblioteci albo szkłełe, ale tyś chęć do używania kaszepścigo języka błyten, szkłełowigłe, a edukacjowigłe konteksty, jak nożewi getci. Miałoby tyś powstawać z wicy kaszepskiego języcznego utwórstwa, w ebrymim muzyci czy literaturę. To jest taka sprawa, co do jaci chyba nie ma co sa czepiać za baro kaszepskie pomierścigłe zrzeszenigłe. Taka odmiana po slitnym zyleku, w jacim temu zrzeszeniu musa dość wiele dostało. Ale myślę, że tyle to jest taka sprawa, która wymyga bardziej oddolnego pojedyńcy. I to oddolny pojedyńcy, na czym by miało zanolegać tłorzenie placów a stoiznów, jacich sta znajome ta i brekłewani kaszepskiego języka byłoby pożądany, łeczewidny, a nawetka musiebny. No, zrzeszeni, jak były ograniczone możliwości tworzenia takich placów, ale w jakich placach chłodzy? Między innymi małe place roboty, jo? Place roboty to znaczy, że roboto dywić kaszeba, aby po prostu ja ci mu by zanolegało na kaszepstwie, wprowadzi do swojego zakładu, do swojego geszeftu jakiś taki element, który by wspierał brekływanie kaszebizny w tej robocie, a nawet to wymusiło. Czy to jest na dziś dnia brekłewnota, żeby kaszepścigo brekływać jakiś bunt robocie? Może mieć co do tego wątpliwości, ale brekłewnota jest twierdzi. I może tworzyć tyś jakiś mudę. I jeżeli chcemy rzeknąć, była taka muda, coś to dzieje. Jeżeli by była taka muda na to, żeby na przykład w kaszepskich krumach, tych, gdzie są rozmaite te kaszepskie weszywci, rozmaite te kaszepskie produkty, żeby tam, jak wchodzi człowiek, jest to sapity, to żeby on dostawał odpowiedź po kaszepsku. No bo wita, no bo może nie do razu każdy zrozumie, ale jak to słuchaje mlikłe, jak to słuchaje bumci i bardzo miał wskazany na słoik z bumkama, to baro może mnie, że baro wiele zrozumie, a kureszce jak no nie bardzo rozumie, to wtedy może przyjść na polści. Ale to by mógłby to stać taki element lokalnej kultury, geszäftów, rozmaitych restauracjów czy krumów prawie, gdzie kaszebizna byłaby tym pierwszym językiem, z jakim sa klient spłytyku. Ale tego typu rozrzeszenia, czy dla takich geszäftów, czy dla jesińszych, czy dla przykład na budowanie takiej dreśnie kaszebiznie praktyki w urzędach, zrzeszeni może do tego zachęcać, zrzeszeni może jakąś kampanię zrobić, ale zanolegało to tak bardzo tych decydentów w tych wecmaniznach, czy w tych urzędach, czy w tych rozmaitych innych przepewnicach, gdzie taka kaszebizna mogłaby się pojawiać. Czasem to nie jest kwestią instytucjonalnego rozrzeszenia. Neble, nutie tyś czegoś w takich placach, gdzie jacyś taci kaszepści nurceci albo kaszepści karenka mogą powstać często nieformalno. Były wymienione to takiego jak biblioteci,
No i tak poprywdze we gospodarzec, taci jaci snurcek na kaszepską literatura i gdzie zwykłe ma tegłe usadzec, jaci staci stołcik, żeby so usadnąć i postawić taci merci tu jak dumę po kaszepsku, dlaczego nie? Taci rozrzeszenia też by mogły się pojawiać. Jo, jeżeli chodziłeś szkołę, no to nawet w tym rapuerce, co jest napisane z Quenrana, to my podywamy przemiar karna szkołyków z Questyrne. Jakiś wedowidzo z prowadniczką tego karna Anielu Makuryt, tam to ciasną prowadniczką, oczywiście. Gdy ona tłumaczy też, że oni wprowadzają te kaszepści elementy, ten kaszepści język, ale nie na spłedlim tegłe, że to je blues kaszepści. Oni tam przegadywali swoich rówieśników do zainteresowania się tym, na spłedlim tego, że to było atrakcjowie same w so. I to jakoś no też przeneszało jakiś zbrzyd. Bardzo też dzielekłe atrakcjowe jaci je nut w kaszebiznie i może u tym wtedy nut jakoś wici reknąc. Jo. No i może to tak dalej wymieniwać, jo. Wicy kaszebskojęzycznego utwórstwa w rymie muzyki czy literatury, no je wiedzą, no to muszą się znaleźć chętni pisarze, co będą pisali po kaszebsku, muszą się znaleźć muzycy, co będą pisali po kaszebsku, zrzeszeni może do tego zachęcać, ale równak decyzja bardzo zanalegała od dołu, od tych lat, co mogą to robić i się na to prosto dadzą. Wygląda ją myślę, że jeżeli chodzi o rym, o sprawę tego rymu, to jest tak rzecz jako wymogę nowicy robotę, ale też wedle mnie nowicy robotę, jaką tego jest robiony. Jeżeli są wziąć na przykład wydarzenia, gdzie znajome taka szepścigłe bandy brakuje, to one coraz lepiej wzdrzą, wedle mnie. No i łeb gadiwał Kaszeba Fest, do tego kaszepścigłe było poprawnie wiele. I ono było z większym takim rozmacha zrobiony. Wczoraj był Światowy Zjazd Kaszebów we Gdynie, no i wiedzec, Gdyniu to jest taki błękitny gard, to on mógł sobie pozwolić na dwie biny, ale swoje hita, co na tych binach to też zanalegało, też na łettech, co oni ich tam dele, żeby oni to prowadzili. Na przykład były takie słowa, rozumieje ta po kaszebsku, co rozumieje ta. Kto nie rozumieje, niech so weznie kaszeba do symultanicznego tłumaczenku. No to wita, to jest taki pewna, jak to zrzekł, narzucanie tego kaszebskiego, to jest pewna taki wymuszanie tego, że znajoma ta kaszebizna była brakłewna. No ale to było w taki dreszny rt, na taki rt, że to jest łecynani. Kłegłes, od jakiś spedlowi usłedzi czy coś, no to jest prosto co gdzie to było brakłewny, żeby fulno bawić się, ale to tak plus w teorię, no bo ja wiedzę, że muzyka to przemówi między językami, że wiele rzeczy tyle, co nie rozumie kasie przyścigłe równak, byle w sztandze zrozumieć. I nawet jak nie rozumiele słów, no to rozumiele ten vibe, rozumie to jest impreza, to jest muzyka, to jest festiwal, tak te inne niechterne rzeczy. Nie wiem co mi się tu stało, ale tu mnie się wygłosić ekranu włączył. Ja muszę go coś tu wyłączywać, muszę to uprawić. Jo. Ale wedle mnie, czego tam nie było ujęte w tym raporcie, i to jest taka rzecz, jako do mnie przeszła po jakimś czasu i tak teraz na mnie zasneje, że tak poprywdzę tego placu, tego remu na kaszebizna jest bardzo wiele. Z dnia. Bardzo wiele tego remu może być zagospodarzony przez kaszebski język. Lena to wymygy lezi, co by chcele tam iść i ta kaszebizna tam zaprowadzać. Nie na jakiś instytucjonalny to nie trzeba nadpisów, na krumach Achtung Kaszebę, no nie. Czasem to wymygy. Zabrać się z Chile ledzama. Zabrać się z Chile ledzama, gadać z nimi po kaszebsku
publicznym placu. Czasa to wymygi zrobić na wszystko. To jakby jedno je w łebce. To było w łebce w każdym sztuce, ale to jakby sprawa chyba psychologiczna, nie wiem. Może kwestie takiej kultury, może kwestie takiej kultury indywidualne, ale myślę, że to jest jakby tak dość ważne, że w pojedynka to sa ty kaszebizna nie zaprowadzę nigdzie. Co hitają jem teraz w Berszewie. I no jutro to kaszebizna zaprowadzą do parłanczenia ale jakby tego nie wrzucił w internet i tak bym sam do sobie giedeł, no to nie przeniese ni żadnego brzadu, nikt się nie zainteresuje, że Berszewa kaszebizna to są nie parłanci. Ale swechita, jak ja bym wziął swoich kaszepskich drechów i bym zrobił z nimi ryza po Berszewie, gadający z nimi cały czas po kaszepsku i by to sadzejało regularno. To by to przeniosło jakiś brzyd, to by to przeniosło jakiś sparłancieni, że jo, Berszewa to ty się plac, ja ci może uciec z kaszebizna. Ale to jest Berszewa. Tak samo by mogło być ze Gdyńska. Tak samo by mogło być z rozmaitymi innymi placami, nawet na tych głębocich kaszebach, chcemy powiedzieć, kościć na kartyze, żeby tam ta kaszebizna wrycała, żeby kaszebizna też wrycała do wsów. To w jedno wymogowicy, jak chance jednej osoby. To wymogi dogadania, to wymogi umówienia, to wymogi tego, żeby oświernuto. To wymogi tego, żeby ledze ziele ze sobą i żeby ty ledze mieli chęć parłanczyć ze sobą swoje wysadzanie, swoje sełe, swoja miłość do kaszebizny w celu takiej ekspansji na tereny, na jakich tych kaszebizny nigdy nie było, aby na te tereny, na jakich ona była i by miała być.